An kada desisyon impusta at tubangon ngan itataya. Lumabay manan mga tuig, ikaw lagi hapon yan ay ikaw ang buwas, kau po tubo bakatapusan. Sugad hinian namon paghigugma, mga higayon nga nagbunga hinkatalwasan. Kundi di daha katapusan, mabalik lagi hapon bisan sumatan. Nga waray buot ngan pabalik-balik hapo, lagi hapon an mau